God, nangu Mrs. S. Welcome, Dwam. Welcome, Mrs. S. Siyakubona. Ewe itsho le ngoma ithi, I am a winner in Christ. Yes, I am a winner. Utshaba ndiyalibuza uba liyabona na uba mna lo ndiwinile. Ewe, lidlule ixesha lotshaba ngoku. Istering siphethwe ndim istering. Hayi nizamile bafethu ndiyaningqina. Hayi ndiza kuninika just that ukuthi hayi nindizamile. But ngoku kulate. Ndithe buyani this time nindizame ndiza kunihoya nindilingene this time. Nika abantu bam ithemba silapho apho sikhoyo sikupati banike ngoku part 40 sabatha khawulezisa undibhalele uthi ukhona sabatha ukhona ndizawuthi hand over to you sabatha uqhubeke uthethe la kwibali sabatha bhala yithi sowungenile ingathi ndiyakubona qha ndifuna uqiniseka bhala uthi ukhona. Yes. Like a soldier in the army, I'm safe from the war. I am a winner in Christ. Ikhona wele nkosi sho. Like a soldier in the army, I'm safe from the old Jesus. I am a winner in Christ Jesus. Yeah, yavakala. Sabatha go ndiyakubona nangu Sabatha nangu Sabatha. Sabatha uyandiva? Hi Sabatha. Usabatha usaconnecta akabe ndibe ndimdlalela ingoma yakhe until uSabatha athethe athi ukhona. Masibone. Right, Sabatha kawubungena ndiyakubona into yakho iyaconnecta apho kawubungena. Siyathandaza ke uSabatha angabethwa inetwork ke namhlanje because sifuna ukuziphaka zishushu ezindaba izinto ezi zaziwe ngabantu ba ezikhona ezi zinto ngoba iplan apha kukusindisa abantu bakaThixo sikusindisa abantu bakaThixo. Hello wena njani? Nadiva. Njani? Kuhle wena Nkosi ndiyabulela. Ndiyavakala kahle. Singangxolelwa ngabantu abasemva kwakho please. Okay wena. Manilungise nje kancinci nje. Yithi ngeke udlalela ingoma yakho. Okay, ilungisile wena. Ndiyavakala kodwa ne? Yeah, uyavakala ke ngoku sure. Imele ndidlalele ingoma yakho ke wena. Ke siyabulela. Yazi ke Sabatha ingayoqala phana kule ndawo ithi inde le ndlela ingafuna iqonde straight pha ku inde le ndlela ndiza kuphinda ndidlale just now. Welcome Sabatha, welcome to kunika Sabatha, welcome sikupart 40 kubafethu right now uphatheleke uSabatha ngilona ezininzi kulamzi sesikuwo womndidi. uSabatha ngulona ke ngoku wabethwa Yey uSabatha makazichaze ngokwakhe. Welcome Sabatha. Ngizaphinda ndikudlalele ngoma nje eziba uqhubeka ukuthetha okanye ufike kancinci manje ndikushukushe ngengoma yakho.
Hello. Sure, inde le ndlela esihambayo ifuna abomeleleyo itsho ingoma kaSabatha. Sabatha ndiyakubona ukumute, ndicela ubuye ube sowutshona khona. Ndikhona wena. Ngicela ubuza ndiyavakala na? Ya, uyavakala, sure. Okay, ndiyabulela kakhulu. Nkosi kakhulu. Ndithe ndaba khona namhlanje, ndithe ndafika kudala ndisiza. Ndiphinde ndijike endleleni. Zinto ziphithiphithi. Ndicela uthatha lithuba. Ndizibulisele kumphathi nkqubo kuwe Sisimesi. Ndibulise nakubabukeli nabamameli beka ithemba. Benika ithemba abantu bam. #impilo. Ngelihle igama lika Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndicela uqale ndibulela ngale ngoma le undidlalele yona. Sisimesi. It's okay, Sabatha, there's no need about Lengo. Alright. Yaxolisa. Yeah, mandihlabela mgama. Mandihlabela mgama. Ndiyabulela kakhulu. Kodwa ngoma wele uba uyakhumbula kakuhle le yayidlala pha yayicula pha emgidini xa sasigqiba ungena endlini. Sixosha imvula phandle kuba sasihlala iphandle ufika kwethu phaya imini yonke. Kwathi ke ngoku xa kujikelanga yafika imvula kwenzela uba singene endlini. Xa ungena apha ke ukhona abahlabela le ngoma ithi inde le ndlela ifuna abameleleyo. Sayicula ke sonke sonwabile ngejoy. Sijikeleza pha. Sebengekafiki abantu abaninzi belali. Isisithi sodwa amandwendwe. Uwenza mafutshane le ngoma ke ngela xesha ibihlahlela okanye ibinomyalezo ibiwuzisa kuthi njengamakholwa njengamandwendwe aze emgidini pha ngela xesha isixelele into yokuba inde le ndlela siyihambayo. Ibithetha ke kanintsi, ibithetha into ezininzi ngexesha elinye la ngoma. Beka nje zibe yi-2 ngela xesha ibithetha into yokuba okay singamakholwa sikule ndlela yamakholwa inde. Ubude bayo ngamanye amagama xa ndizama utolika ndingathi ubunzima nokuhlaba kwayo. Andazi uba ubuza ntoni. Okay, sendifikile. Wele uthule. Wena ndisekhona. Ixesha lisincedisa mntakwethu, ngena endabeni. Ubusondichazile ke. Okay, mntasenza kanzazo ngena ngoku. Ndiyaxolisa ngoba mde. Ubusondichazile kuba ndinguSabatha umfundisi uSabatha okanye iprofeti. Ndiphuma phantsi kwebandla iHope Church ZA eCape Town. Safika ke emgidini
Kwabamnandi ke kwabamnandi safika nje kufika kwethu phandle ndihamba nobhuti wam uyamkela ihlala eMonti sidibene phaa eQonce ndithe makandihlangabeze eQonce kwafamba ndimthatha eMonti but ke kwaye kwaba kude eMonti ngoba ixesha selindibethile so ndamcela uba sidibane eKing ndabe ndidini nodinwa ke xa fika eKing ke sadibana kwaqhuba yena ndikwazi uphumla kancinci kuba oko benditraye usuku bonke ndisuka eCape Town. Sahamba ke saya emgidini safowuna uba siyaza ke ngoku safowunela uSisimesi wathumela ilocation salahleka sabuzisa kodwa sade sayifumana indlela safika the xa sifikayo phaa kwabamnandi ke sabona nje sifikile ngoku nakulo mzi size kuwo kwabe kukho abantu abaninzi abaphambi kwethu abahamba namakrwala kanti elinye lamakrwala sihamba na liphambi kwethu apha kwethu leli size kule mgidini Musa sahamba ke safika samisa ngapha bangene eyadini thina samisa ngapha uSisimesi wasibona weza kuthi wake wasamkela wasifaka ngaphakathi endlini eyadini sifika phaa nazi indwendwe xa ngingena ke khona utata apha ngasegeyithini wandi ndabulisa ke phaa ndaqala kuye ndibamba isandla okay ndizichaze xa ndimkaya phinda ndibamba ade awukagqibi kodwa ndingawukhathaleli uthetha lo athetha ngayo. yes ngowasebhayi utata wasebhayi bendingamazi ke ngelaa xesha uba ngubani ndizawumazi mva ke belapha ngasegeyithini yena yes so ke okay ndithi hayi bendigqibele nje uthetha abe ndijonga apha ekuseni utata okay aphinde athethe kodwa xa phinde thethe kwesibini ndiva akathethi akabuzi le nto ayibuza ikho nto andihlebela yona ikho nto andihlebela yona ngoba ukuza kwam mna eQonce okanye Eastern Cape bendingayazi into bendisichiba mna ndisemgidini bengayazi into yokuba ikhona into lukhona udabi efuneka luliwe olu ke uthi to the point okay ndizawufika sendifikile okay wandihlebela ke into utata ndizayicekisa apha exesheni uba wathini na kum kodwa ndicela nje ucaphula phaa kwi-Genesis before ndibalisele kweli bali ibali likaNoah. Okay, before ndifike kwibali likaNoah uVIV usatsho ke ungena enemy cela uphinde wena no ndifunda i-comment kaVIV uthi ke i-comment is enemy. Oh yeah, no ndizayishwankathela wena xa ndifuna nje uyibeka ngale ndlela nizawuyiva bazoyiva ngayo bonke abantu khona ihlobo endibe ndicela endinqwela ngalo uba ndiyibeke enze kuba ndingakafiki phaa kumxholweni ndiyihlahlele nje bayive uba ndifuna uthini na before ke singenile ke phaa endlini kwacula ke laa ngoma utata washumayela ke phaa eshumayela eyala ngexesha elinye utata uthetha umfundisi uthetha wasebhayi ndibuzile ke apha kuwe wena uSisimesi ngelapha ecanga kwakhe ndibuza uba kuthethwa ngelantwana phaa kuthethwa ngeprogram na okanye umuntu uyathetha nje wathi ke uSisimesi hayi nawe uzothetha xa igqibile hayi ke uyahla kutata ndawothetha ke nam before ndishukuma wathi uwele ashukuma uye ndaya ke xa ndifika phaa hayi ke kufike kwanetha ke besekunetha ne wabe kuthetha utata uthetha singeniswe imvula endlini wathetha uthetha wabe kunetha kodwa ndithe ushukuma kwam kwanetha kakhulu uyayikhumbuza loo nto leyo uSisimesi umphathi mqhubo wethu noba uthini kwavele kwanemvula enkulu
Yes, so xa ndizama uthetha ke ngoku, hayi andivakali. Abantu babona nje kushukuma umlomo uba unoba uyathetha laa mntu, namazinyo ke manevela, kodwa asimva uba uthini ngenxa yalaa mvula inkulu. Surprisingly, usisiyoli nabanye usisi ababini engasabakhumbulayo ngobani, ndathi bayengu ezi cousins zakho sisi. Nange nesitejini naba bayi-three or four nadensa ngelaa xesha lala mvula, because andivakali ngoku, so nina naye nadensa phaa. Sasilinde imvula uba ide iyeka, xa imvula ayide iyeke ndahlala phantsi, ndahlala phantsi yayeka imvula. Kwathiwa mandiphinde ndishukume, xa ndishukuma yaphinde yaqala imvula. Okay, so ndazibuza ngoku uba kwenzeka ntoni, andabe nampi ndabuza uThixo uba yintoni le, wandiphendula kuThixo uba kwenzeka ntoni na. Ndaphetha ke sendingathethanga, ndingaviwa, ndandirhala uviwa ngabantu ababepha bave ndandizothini na, kodwa ke zange ndide ndibe ndiyaviwa ngabo ngoba imvula zayindivumele. Ndamhlebezela kumusa uba ndithini na kuwe, wandiva ke yena. Okay, laa mvula ke uThixo xa ndibuzile uba kwenzeka ntoni na, wandiphendula ke wathi ke uyakhumbula kwistori sikaNowa into yokuba xa kwakuzawufika ezaa floods okanye kwakuzawufika laa ntshabalalo, wayalela uNowa. uNowa yayingomnye wabantu bakho uThixo oye bachuzile, amanga abantu ababekhona ababesenza izinto ezingezizo ezazimcaphukisa uThixo ngelaa xesha. So wathi ke uThixo ngale mvula, ndikukhumbuza isitori sikaNowa, kodwa ke ayizudibe ezi za-floods zenzeka kuNowa, kodwa you are later, into endiza kuxelela yona ngoku. So siyakhumbula so uNowa uba uThixo wamyalela uba makakho umkhumbe kwixesha before lifike elaa xesha lee-floods. So wathi uThixo kum, you are later ke, nawe ke funeke wenze loo nto, funeke wenze umkhumbe usindise usapho lwakho. Ngoba uThixo wayela uNowa makasindise usapho lwakhe kwintshabalalo ezayo yeza-floods, ngoba wonke umntu wayepha ngelaa xesha wayengamthobeli uThixo kwaye babesenza izinto ezimdaka. So ke wathi ke ngokuThixo you're later ke kule ndawo kuyo into ebunjeya, kodwa nothi ncakasana, kodwa into ebunjeya iza kwenzeka. So ke funeke uqule ke ndoda, wakhe umkhumbe, ukhwele nosapho lakho nihambe nisinde apho, ngoba ikhona intshabalalo ezayo. Kwabe ke ingakakhileki uba yintoni le intshabalalo enjani le izayo. Sahlala ke ndavuma ke ndathi bayenza wona. Okay, kwenzeka ke wandivezela bafika abantu kwagcwala ke, sendiyakhile ke ngoyi-argue mna spiritual, okay sizawuhamba ke nosapho lwam. Okay, kuthe uThixo kuzawuba nje laa mvula ithetha loo nto leyo, ngoba ukhona wabuza apha ebhek uba laa mvula kutheni kunetha kangaka xa kuthetha yena lo tata. Kodwa wabuza kwazaa ntwana zaziphaa emva, ngabekho umntu ophendula nto, sendiyazi ke nayo impendulo. Okay, ndayifumana ke impendulo kwasesokugcwala ke ngoendlini into yokuba no, apha sisemgidini, kodwa ke umgidi lo size kuwo uzojika abe ligazi okanye kubekho ukufa. Kulapho ke ngoku ndiqale khona ukwethuka. Sasisela ke, ndiyasela ke mna ke, ndingumfundisi kodwa ke phaa ekhaya sizenza zonke cawe namasiko, siyazenza zonke zonke. So ke andizilahlanga zonke, ndikhula nazo zonke, ndisasela ke ngesizathu
ya ndiyazi ke abantu bazojaja ke abakwaziyo ujaja kodwa hayi baphume kuwe sibahoya nabahoya abo. Enkosi yeah, so kabe soqalisa ugcwala ke ngoku, so ke ngoku ndilindile ke ngoku le nto uThixo bethe iza kwenzeka, sekuya kurhatyeleyo, sekuya kuba mnyama. Athi umdali kum, uqine awuwedwanga. Yandiqalisa ukuyika ke ngoku ngoba kaloku bonakala kumandi apha oku kufanele igazi ngabe lizokwenzeka phi, mhlawumbi ngabantu abazowulwa apha phandle bathini bithini. Okay, ndide ndisahleli njalo ke andivezele umdali into yokuba ndiphume ndiyontsonsa apha phandle, ndiyontsonsa apha eplante. Xa ndigqithayo phaa ebaleni ndibona ibhokisi phaa, ibhokisi le yomngcwabi le yoba umntu xa efile afakwe kuye, one box phaa emile kuthiwa kukho umntu phaa xa ndingayazi uba kukho bani. Phinde ndiphume xa ndiphuma kweyesibini kuthiwa nguMesi noMusa lo phaa. Ndithi ke uThixo undiphendulile ke ngoku kulaa nto ebendiyibuza into nanku umfundisi leliphi ngena olu dabi sizolulwa. molweni izithanda. Yes, ndibe ke sendiphenduleke ke ngoku into yokuba okay, nali ke ngoku olu dabi, nantsi le ark befuneka senzile ngumthandazo, and funeke ngoku kuliwe spiritual. Xa kuliwe spiritual funeka sibe connected to God. Ndiqale apha ke ngoku umkhwaza ke ngoku uMesi, mkhwaza yoli elinye igama lakhe, yoli Mesi, engathi akandiva nawe ujonge phantsi ngoba heyi andiviwa apha, and zisondele ezi floods, isondele le nto izoba limazi abantu. And ke ngoku before kuye emntaneni funeka kuqalwe ngaye ngoba nguye namandla. Abakwazi ufika emntaneni ngoba umntana nguye. Okay, umntana yena akanamandla, uyoli nguye namandla, so funeka uqale kufike apha kuye. Abakwazi ufika emntaneni because nguye uyoli ovalileyo phaa, and uba baqale ngaye kuzoba lula ufika emntaneni. Heyi, ndikhwaze ke phaa ndiwe, ndikhwaze ngoba heyi akandiva. Ndibuze nakophumza apha sisters zakhe uba ndikhane mbize ndifuna uthetha naye. Abakwazi uya phaa, ndiyazi le nto yenziwa phaa kuba mama babngqungileyo phaa, and kulapho ingozi ikhoyo ke ngoku. Heyi, ndikoba akho nto yenzekayo, ndikhwaza andiviwa, ndithumele hayi ke ngoku ndasukuma ke ngoku. Ngelaa xesha ke ngoku besendincamile noba kuthiwe ke ngoku mhlawumbi ndisile okanye kwenzeka ntoni, because ibiseyifikile laa nto and ibizoqala ngaye. Yinto ibizothunyelwa apha phezulu yehle phaa ngeroof, ebehleli straight ngqo phaa kulaa ndawo le besiku-8 kona ngalaa xesha, phaa kwironta likhona kuthiwa yintsika. Ebehleli phaa xa bingekho lapha kodwa yinqunyuliwe yayibona, uhleli opposite naye, ibizokwehla phaa straight imbethe entloko okanye emagxeni abe nestroke asweleke. Uba akaswelekanga abe paralyzed, permanently paralyzed. Ngapha ekhitshini kubhizi kwenziwa iiplates phaya, zenziwa zayi-2. Eyokuqala imposile, uthi mali uwile umntu wayo nayo yachitheka. ndilele nam apha kulive. Hello mama. Eyesibini Hello mali. Ingelo. eyesibini iplate izile. Kulapho ke ngoku ndiye ndaqalisa ke ngoku bangathi phakamisa ivoice kakhulu ngoba laa plate iyezala and imandi, and ndishobo uzoyithanda. Into yokutya akuthandayo uzawuyitya, enza sure into yoba ndenza ingxolo, enza kube isiphitikisi. Inyama kulapho ndenze khona ingxolo ke ngoku qoba jonga apha ndimanyelwa nabotha ngxile, ndenza nje kubekho isiphitikisi, ndabanjwa ndakhutshwa lapha egeyithini. Khutshele ngoku ukufuka kum nje ngoku ndikhutshelwe egeyithini. Andibethi bantu qha ndifuna nje kubekho i-disturbance ingenzeki laa nto, ingafiki laa plate kuye ayitye. Uyaqonda? Ngaphaya umntana kukhona inyoka ezithubelezayo phaa. Kuthiwa okay, umama wakhe ngapha sikwazi umfumana, masikiyonqumba yena apha. Okay,
azikwazi uzofika ngoba kaloku kule ndlu kuqale kwangenza icawe. Kuqale kwangenza benivele ngaphambili basiqale umfundisi uqale washumayela. So akho nto imdaka enamandla womuva yabona apha endlini. So bazame ke ngoku uza ngeroof uqubula umama lo unamandla usesimesi. Lapho kwaniphambana khona kuze lapha esibini ngapha bafuna umfaka istroke. Uthi Dr. kule iplate mazichitheke zonke ipoison ichitheke. Wala ichithekile yokuqala eyesibini khange ichitheke. Qha ke ngoku kuthiwe xa ifika kwathiwa ukuphumile. Ya kwathiwa uphumile. Babe kubona umthetho nampa mna ndibhizi pha ndiyakhala ndandikhala nyani into yoba no elibali ewe mamabo ndiphume ekufeni ndaphoncuka ndaphunga kwezemeko ndiyakhala ke ngoku and ke ngoku ncenga ndiyaqala udibana naye apho sisimesi selezo usweleka and ke ngoku uThixo undixelela into yoba into oyizeleyo apha kukuzolwa eludabi kukuzokwakha le ark yoba kulasho olusapho nibaleke ngoba ungcolile. Ininzi into emlandelayo ngoba akaliwa ngumuntu oyi-one uliwa ngabantu abaninzi and ke ngoku uThixo wasebenza kakhulu ayizukwenzeka loo nto. Amen. Yes, so ndiyakhala ke ndaba phandle nani ndiyaxewele masihambe sibizana weleke ngoba sifana spiritually sifana ngayo yonke into particularly spiritually ke siyafana kakhulu pha kulapha eligama likawele livela wele masihambe apha ndiyakhala yabona ndiyakhala qha ke ngoku laa nto ke ngoku bacinga into yokuba bebengayazi into yokuba ukhona umuntu ozophazamisa le nto yabo and ke ngoku bacinga uba noma nje linxela nje lo mfana eli nam ndikhe sathi izinxilisa hayi ke Katuwela hayi waniceka basingene endlini sangena endlini waphinda wasahlala phansi konhle sihleli phansi no sebethumela ezinye izinto ezi-powerful bane-backup kaloku abantu nabo ba-powerful kwicala labo sekuthunyelwa izinto ezi-powerful kuthiwa komntu lapha izani nentoni izani babiza izinto zabo ke ukuba siqale ngalo mfana okanye sebagqibe bonke apha ngoba bayasiphazamisa itarget ngulo mfana ngoba nguye osiphazamisayo. Hey, kwenzekile ke into yokuba ngelaa xesha ngoku sendiqala ke ngoku uhlukana xa ndisiva ezaa nto bazithethayo uba okay kuze i-backup ndaqalisa uhlukana nenyama ke ngoku umphefumlo wawo wodwa ndaba semoyeni. Sorry kancinci Sabatha ndiyathanda ndabona into abethetha ngoku ngo-half-past. Ndicela simnike i-chance uSabatha agqibezele uba kagqibanga saphinda sibuye nayo. Sabatha ndiza kunika about 3 more minutes uthi kancinci uDr. Bulelo kufuneka ethethile mhlawumbi ukhona phakathi kwakhona ixesha lakhe lingu-half-past ne. Oh, okay, well, okay, ndiyaxolisa. No, Yeah, so saphinda sibuye nalo uba ugqibanga. okay, well, ndiyabulela kakhulu. Okay ke kucaba ke ngoku bazoza horho ngoba abade elicebo labo lilunge ngoku. Kwanyanzeleka into yokuba nam njengoku nditshintshe ngoku ndehlukana ke ngoku nomphefumlo nenyama. Ndakhala kuba bawo ayizukwenzeka le nto namhlanje. Undibizile undibonisile kunje ngathi bawo ewe ndiyayazi ndithi bawo ayizukwenzeka andivume nam ndiyakucela enza ngelinye icebo basinde aba bantu asinde uSisimesi asinde noMusa into uSisimesi abamulela yona bathi okokuqala bafuna umxutha amandla wakhe awaphiwe ngubawo. uSisimesi yiprofeti enkulu and uSisimesi usebenza nzima. She is a very hard worker. Njengoba simazi ke ba uhlala use-UK usebenza pha. Ayonje lula ke le into yoba uhambe xa ugqiba iprofession yakho uhambe uyosebenza overseas. Ayonje lula leyo abantu abaninzi bayayinqwenela loo nto leyo but ukwazile uyenza loo nto leyo uThixo wenzile. So ke ngoku bathi bazambonisa into ucinga uba ungubani na yena into yokuba angakwazi into yokuba afikele kwiindawo eziphezulu kanje and then
Okwesibini nomntana uclever kanje ongumusa ofana naye umfuzi leyo. So bathi bazocima kwanto uba yena bayambulala ungabikho kwamntu ozofana naye because abufuna umuntu onjengaye ngoba uyingozi kubo bona abantu aba bangamagqwirha. Ndandiqala uyibona mna laa nto leya enjeya ubugqwirha busenzeka live lala hlobo. That's why ndandiphamele ndinjeya. Andingomntana ontlongodlongo kodwa ndabona ndingumntana ontlongodlongo ngalaa xesha kuba ndandibona ubunyama uthi read sorry let's I relate to this story. Amen. Yes. So ndandiqala ukubona ubungqola bunjeya. That's why ke ndaye ndabanjeya nam ke ndaphazamiseka ke. Kodwa ke ndabe ndisenza umsebenzi ezithunywa nguThixo into yokuba mandiyiprevente laa nto ingenzeki. Yeah. Andingenanga in details ke because ndizama ukonga ixesha uba kwenzeka ntoni. Kodwa ke ndaphela sendibonakala njengomntu owayengxile. Ndayithanda ke loo nto because zange bandazi zabakwazi unditrayisa into yoba kwenzeka ntoni. Bebengandazi noba ndingumfundisi. Ngoba abefundisi babesebemkile kanti nakhona lo ushiyekileyo uzobaphazamisa undimi. Siyambulela uThixo lo ubetha amaqanda ustratweni lo uzisebenzela bakhe ngostratweni abakazi ukhetha into zikaThixo. Amen. Ewe ungacaci ufana nomcuphi ngamanye amaxesha natsoka ufana nomcuphi ngamanye amaxesha unxiba njengebhara abantu bacinga lebhara yena hayi bangaluwe kanti right. Amen. Msabathi ndiyabulela kakhulu ngosijoyina and share your side of the story. If kukhona okunye osafuna ukuthetha sizawukhuluma senza njani. Ndikhawulezise ndifake umama uMbokazi uthi uBhibhu Sabatha ndiyathi ndiyanqwenela usiva istory ngokupheleleyo. Ewe uSabatha ungahambi uba uSabatha namhlanje ndikhona wele ndizohamba ndizuya ndawo ndizawuzamamela uba likhona uzawuthatha laa position ibizawuthi sport bezawuthatha ulinda akazokwazi ungena akangeni sifake umama uMbokazi quickly angene and then ke ngoku uzawuphela. Okay, enkosi wele ndiyabulela kakhulu ndikhona ndihlela apha nje. Enkosi ke wele uthi ke ndingatshe apha emthunzini. Enkosi kakhulu. Thank you so much. Ungadropha ke Sabatha. Oh, okay. Well, technology. How do I drop? Okay, ndizawucima apho okay ndiyibonile. Okay. Ezinto ezi. Yeah. Ufakumute Sabatha. Right, nangu mama uMbokazi. Mama uMbokazi, welcome mntu omkhulu. Siyakwamkela kunika abantu bam ithemba. Mama uMbokazi uyandiva? Yebo ngiyakuzwa wena uyangizwa? Ngikuzwa kahle mawam. Siyabonga. Welcome ke Dr. Bule Mbokazi. Yimani ke uqala ndimfakele ingoma yakhe uDr. Bule sizawumamkela kahle yimani net song. Ifike ngokungoma kamakabu nansi ndiyifumene. Thetha uthi dokotela ngokwakhe. Hi doc. Hello. Uthi uB Dr. Bule has a strong aura ndimva esangena ba ipower elapha ininzi. Amen. The clouds be rolled back as a scroll. Mother hiyo le ndiyifakile right? Yebo. Ndifuna ifike kanye kulaa ndawo ithi it is well with my soul. Masiyibuyise. Yebo yona ndawo endiyicelayo ke leyo. Nazo. My soul
my soul. It is well, Jesus. Yeah, it is well with my soul. Utsho ke uDr. Mbokazi. Right. Mawami yalazi ke udaba asikwazi uyitsalisa intwende bazawuphela bengavumi nerecording yethu. Xa sijonga apha uBerry uthena, it is well with my soul and my children's soul. Yes. Nkosi yami siyakubona Berry. Welcome ke Dr. Bulenza. Mane ndikuminca nje kancinci noba yi-second ethile ngale ngoma ndiyayazi uba uyithanda kakhulu. Uthi ke uPastor Phumeza Thetha, oh yes, it is well with my soul. Ufaka izandla zakhe pha. Right. Mandinichazele ke ngoku umoya ingcwele. Nansi phone yami isiwa nizanichazela kancinci ngoDr. Bule Mbokazi. uDr. Bule Mbokazi ke guys, nguMakasibu endadibana naye years ago, ndihlala phana eDurban. uMakasibu ke bethunana ngulo wandisindisa ekufeni kukabhuti Makayeza. Nditshilo mos ndiphuma ndingene ekufeni, phuma ndingena kodwa ndiyaphuma okubalulekileyo ngoba uThixo uhamba nam. uDr. Bule ke ndamazi kanjani, ndilibalisile ibali ikhona kwezinye ye-recordings, umuntu ongalaziyo ibali ngena ku-YouTube at Mercy Makhwelo 326 ubuyele emva pha ku-part 1 unyuke nazo uzalifumana likhona elibali pha. uSabatha uthi amen. Uzalifumana elibali pha lokududulwa eDurban ngamayeza. Ndakhe ndayelwa nakwanongoma bafethu, ndandihamba ke noDr. Bule ngela xesha lalo mayeza waseDurban endiphekwa ngawo ndisophulwa. Yes, ngulo Dr. Bule ndithetha ngaye ke namhlanje. Ngela xesha ndandimazi wayengengodoctor, wayenguMakasibu. Yes, uMakasibu ke ongumthandazi. uMakasibu ke guys prophet. Usibuke umntana wakhe uthi ke uBerry uthi oh my God, yes ndim lo ndithetha ngaye apha, lo uphoncuke kufeni oko. Makasibu endithetha ngaye uBerry uthi mercy Lord. Yes, ngulo uSibu ndanisebenza naye umntana wakhe Sibusiso Mbokazi, ndanisebenza naye le kwa MTN call center. Wandithatha ndinibrief nje kancinci uba ngubani lo muntu ndithetha ngaye. Wandithatha wandisa phana kumamakhe ngenkani, kicking and screaming. ubuya amazi kicking and screaming. Ndandingafuni umuntu ozawuthandaza phezu kwam, mna ndiyazithandazela mos ndimethembile uThixo wam, kanti zazingasapophi ngela xesha. Qha andikakaboni kaloku ifaith yam nditshilo mna iphezulu kakhulu. uSibu wathi hey akuhambi kahle ntombi, makeke sihambe siye pha kumama makathandaze nawe. Akandixelela ngibomama makhe iprofeti. ngela xesha ndandizonda kwanto neprofeti, not knowing intoba kanti ndiyiprofeti mna kuqala. ngela xesha kwakusemnyama kuvalekile, lack of knowledge eyabonwa nguHosea. Ndandisaphila lo mpilo ye-lack of knowledge. uSibu wande icaba ke ngoku ziyandinethe zasemhlebeni azindicengi, ziyandivukuza straight. Kwanyanzeleka ndivume kuba makeke ndihambe ndiyothandaza nalo mama. Ndandidikwe ke ngulo mama ndisuka kuye uzabe ndijaja, ndicima ndizabe ndijajwa. Kaloku mna ndingumntana osindiswe uphuma nasentsingiswe, ndidikwana ngabantu abazabe bethandaza nami. Yayinintsi nje into yayindidika, kanti hey uThixo uyandidudula undisa kweli cala le-right. ngela xesha kumnyama thu. Uthi uSabatha amen, Satan was blinding you. Ewe kaloku siyablindwa, singalibali singazifuni into ezithile, kanti uSathana sefikile sivaleke mba. Wandithatha uSibu wandisa kumamakhe. Xa ndifika phana lo mama walayita la makhandlela wakhe, wathandaza lo mama. Andikakaziqondi uba ndingunomakhandlela mna kuqala, andikakalazi udaba lam. ngela xesha ndiyazazi qha uba ndiyazithandazela mna iphele kanjalo. Xa ndifika pha walayita amakhandlela akhe lo mama, wathetha izinto. Ndaqonda hey bendingafuni le nto mna. Ngoku zintoni into zithethwa apha? uSibu yintoni le nto ndizise kuyo? Waba uSibu eyotshona ezirumini zakowabo umntakabawo. Akho Sibu apha ndingondixakene nomama ongumthandazo olayita amakhandlela othetha izinto ngempilo yam. Lo mama waphuma nestori sam sobuprofethi. Ndabe ndiqonda hayi, andifuni ezi ndaba, andizifuni ezi ndaba. Ndakhe ndazithitshe ezi ndaba qha bendiyizulisela le nto ndingayiva kakuhle. Lo mama uyaphinda uthetha ezi ndaba. Kwakuninzi kokwachazwa nguDr. Mbokazi. Lo Dr. Mbokazi ndithetha ngaye namhlanje ngulo ulapha phakathi kwethu namhlanje. Ewe uzawuthetha izinto. Gayizini mna if wayengekho lo mama uzawuthetha ngoku. Ngendingazange ndafunda ndagqiba, uSabatha uthi glory to God. Ngendingazange ndagqiba ufunda mna ndayile social worker le yandilahla
ekhaya kule UK ndikuyo namhlanje ukuze ndibe ngulo mntu endinguye uThixo owayefune ukuba ndibe nguye from day one. Qha ibiyi-preparation time. Ndithe eyam i-preparation time ayizanga kakuhle, bekunzima mpela, ndikhandiwe sure. So uMakaSibu ngendingazange mna ndibe yi-social worker uba wayengekho, ngendingazange mna ndibe yile lawyer ndiyiyo, ngoba kaloku ze ngendingazofunda ndingazogqiba ngendaba sifolo kusala mfana wayendikhanda ngamayeza. uMakaSibu lo mama wayevuka nam ngentsasa encama ibhedi yakhe kubanda kuthi nce ayondifaka le emanzini olwandle guys, ezama ududula into amayeza lo mfana wayendipika ngawo. Ndithe ndandiyelwa nakoonongoma mna. Usabatha uThixo unamandla onke, amen. Makakabe ndilishiya apho ibali lakaMakaSibu. uDr Mbokazi ke guys ngusister kaZanele Mbokazi, abamaziyo uZanele Mbokazi nguye lo simphethe yena namhlanje. Over to you my dog. Kawungene. Enkosi kakhulu Yoli, molweni nonke baphulaphuli. Dr. Mbokazi bakithi, I'm not a medical practitioner, into ye-PhD in mathematics education. Engisanda graduatela ngo-2021. But ke angifuni ukuwaste isikhathi ngoba zomiswa ndingakagqibi. Most importantly ndifuna ukuthi uThixo engimkhonzayo uThixo wokhokho bami, onjovane osikolo nosicwebi, otatomkhulu bami nomakhulu bami Mahadebe noMakhumalo, zingelosi zami ke eziniprotectayo, ezingikhombisa zonke imfihlakalo ngoba bona basecani kwaThixo. Angikwazi mina ukuya straight kuThixo ndiyothetha naye kuba uThixo uyoyikeka, uyakhazimula. Make ngithetha ke ngonjovane kwasikolo ikomalume wami, ngithetha ngento zakasikolo kaMthembu kaMvela Siqhudeni Bafana Thukele ngadla amathubane indlaliwile ngoza kaMkhubukeli, Mnisi wemvula ilanga libalela inkosi ayiqedwa. Ngifuna ukuthi ke ngiphila isintu, ngiphila isintu, kodwa ndiyakhumsha ke futhi xa ufuna ndikhumshe, hayi nasecaweni, hayi ndiyathandaza nasecaweni, andidlalisi ke leyo mthandazo xa ndifika ecaweni. Into engifuna ukuyisho ke ukuthi 1978 ngagula kakhulu, ngayize boarding school, gijima yonke iyadi lena dade ndindawo thwasa ndabaligqirha. That was 1978 and I thought it was the end of the world, but thereafter I've saved thousands souls who were sick and those who were hurt in their souls, including uYoli lo uthethayo apha namhlanje endandingamazi uba ndimthandazela nje kanti uya e-UK apha yakhona uyophatha lenhlanganiso inkulu kangaka esikuyo namhlanje. uYoli ke mayifika ke ayingimtshela iYoli kunalomuntu ohlala naye and lo muntu ukhohlakela ukusebenzisela amayeza, uzokubulala. Athi uYoli ngeke angibulale mina ndiyathandaza. Hayi ke selwandle siyothandaza, ngithi kuzofuneka uthathe lamayeza endiwaxelelwa ngokhokho ukuze sibulale lawa amayeza. Athi hayi angidibani ke namayeza ke mina ke, ayenze enye angayenzi enye, athi uba abone uba hayi iyaqhubeka ingxaki abuye futhi. Sibuye silale naye kwami, sibuye ngimcashise ngithi casha uyeza lo mfana lapho uhlala khona ungabusayi, sibuye siye ecaweni. Yo hayi uyandihleka uthi sister Yoli. Kwakumnandi, kwakunzima kodwa kwakumnandi. Ngifuna ukuthi ke uThixo usisimangaliso, our ancestors, okhokho bethu omakhulu, otamkhulu, ngithi zingelosi because basecani kwaThixo. Abantu abaninzi bathi amadimoni. Umamami xa esweleka, xa esaphila ngumamami, xa esesolekile lidimoni njani? Because mina ndithetha ngomuntu abafikayo bathi hayi Buli, mina ngizoqhubeka nokufunda ngize ngifike kwa PhD. Ngenza nje umqombothi nenkukhu ezithu, ngashisa impepho, ngacela ngiyabazi babacelwa njani. Ngicela ukufunda noba ngabe ndiligqirha, ndicela ukufunda noba ngabe ngisisiyoni. Hayi wafika utatomkhulu Benjamin graduate BSc in Agricultural Science from Fort Hare, okuyena ophethe impilo yami. Wathi kulungile, wakuphendula wakuthetha nami ndihleli kanje. Ngamanye amaxesha umuntu kuba sengathi uyaphambana. Hayi ngifundile bathi abantu hayibo,
eyakho into yalula kangaka wena ezakho into ziyakhawuleza kutheni ngathi mina ngiyathandaza ingxaki yenu nina anithandazi nizonke izinto nizithatha kalula nicinga bazovele zenzeke nje ngathi mina uThixo ngiyamthemba kakhulu abanye babe ngihleka ngibuye ngizamule kwalapha eklasini ngiphumele phandle ngiyobethwa ngumoya bethetha abantu abadala uba kugcwele amagqwirha kwalapha eklasini bangixelele ndihlekwe kuthiwe wawuyapi uzofundani uke walibona igqirha lufunda ngizithulele ukuthi uba kube bhetere ngibuyele eklasini ngithi uma ngifika eklasini kubuzwe imibuzo kube yimina ophakamisa kuqala bathi hayibo ngoba lo muntu ubeke phandle nje sithi uyaphambana kwawuyena ophendulayo inoba uyathakatha kanti kuthiwa uyaphambana kuthiwa ndiyaphambana ndiyathakatha yonke loo nto into engifuna icacisa ke nonke enikhona kule platform yile eyokuthi wenu abantu bakokwenu noba umfundisi angathini mina angisoze ngibalahle because kwabafundisi aba bayeza ngobusuku bezocela abantu bancedise and andizuba bathi cela ungaxeleli muntu well of course vele akufanelanga uba ndixelele muntu ukuthi umfundisi ubani uke wafika umfundisi ubani into engifuna ukuyisho ukuthi abefundisi bayaxakeka nabo bamnyonyobe ngobusuku sibancede silahle lezonto zabo ezenza into zabo zingahambi kakuhle sibancedise kugcwale enkonzweni ninikele nonke ngemali yenu yonke engifuna ukuthi ke kodwa having said that the master of all nguThixo esiXhoseni sakhula ebizwa ngoQamatha ngapha eKZN ubizwa ngumveli nqangi abanye bathi umveli qala uyena umuntu ke lowo esikholelwa kuye bathi ke xa bekhumsha ke uthi is the God Almighty, the omnipresent, the omniscient, the omnipresent, omnipotent. uThixo kho kuzo zonke indawo khona ngamaxesha onke owazi yonke into oyaziqala singakayazi kwathina ngempilo yethu osazi sisengamahlule eziswini zomama bethu umuntu ke angabhiliva ke entweni umuntu afuna ukubhiliva kuso but mina ezami izinyanya zindincedisile bashiyeka abanye ngemva ndade kwaba 2021 May 27 I graduated PhD Mathematics Education kodwa ngapha ndiligqirha ngapha ndingumthandazi ndiyaya ecaweni ndiyabanceda abantu ababuyi bazobulela into engiyithanda ngoYoli uYoli umele thousands of people bahleli baphila kamnandi ba-rich namhlanje ngibathandazele ngasusa zonke into ezibekwe ngamagqwirha empilweni zabo base beyaphumelela abasabuyi ke emva koko bahambi bayonikela kubafundisi bathi abafundisi babancedile nangu uMalinge uthi mama Buli ayadingeka nangoku ndiqala ukuva apha kodwa uyadingeka impilo inzima uthi ke uVIV mama Camagu tshona khona mama Buli eqhubeka ngisho ukuthi mina kweyami impilo bekuthi noba emsebenzini bethi bayangihlukumeza bangisuse ngapha ku-pure mathematics bangifaka ku-mathematical literacy into endingayaziyo uThixo wathi ngizofumana ibhasari scholarship ezokhokhela yonke into ngiyofunda le mathematical literacy ngagcina nginama-majors ayi-3 abanye bahamba nga-2 it was maths and physical science I ended up having maths, physical science and mathematical literacy enomakhulu bami noma bonke ama-ancestors ami beke sitsho athi qhubeka ufunde uhamba la nathi sahamba khona athi kufundiwe kwasikolo ke kusebathenjini komalume wami and ke kufundiwe ke akudlalwanga bathi awuzungafundi into ke engiyithande ngabo bayenzile ukuthi niyayazi ba kuma families bakhona abantu abakhula nisebancinci bebhetere kodwa ekugcineni wena okhule uhlupheka ungenanto uThixo akuphakamise ukuthatha la akubeke la unobubele ngami mina ndiyababulela izinyanya zami kakhulu ndiyambulela uThixo kuba endithandile cause lapha ya kuIsaiah 59 isandla sakhe asifinyeziwe kuba singasindisi haleluya nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwe mina ayukho umthandazo engeke ngawubeka kuThixo angawuphendula cha ngamanye amaxesha ndiye ndithi akawuphenduli kanti it's not time yet because yonke into ihamba ngeGod's time ayihambi ngentando yami other day amen ngicela ukuma ke nje lapho ke ngicabanga ukuthi into ezibalekile angifuni ude unqamule mntakabawo uthi ixesha alikho patient with me but into engifuna ukuyi-emphasize ukuthi Thixo wami my ancestors are not senexesha ndiyambona no demons okay remember my the story of the 10 all right Nkosi my ancestors are not demons ngoba bayafika ulele uyaphupha bayakukhombisa
bathi Yoli ungayiki into oyiphiwa ngudokotela ine poison. Idemon elinjani lelo? Yoli ungahambi kwelicala ngemoto yakho, hamba kwelicala namhlanje. Ngamanye amaxesha uyagula, ulale phansi, uthi usalele uzibuza uba kodwa Nkosi lilisho lantoni ndalala. Then the next moment mangabe uhamba ngeteksi, itaxi obuzoyikhwela iwile. Athethe amawethu emini athi usovile uba leya taxi leya seyiwile le oyikhwelayo xa emsebenzini babhubhe bonke. Hey, Nkosi yami. So amandla enye into umuntu uyiva nje egazini uve ngathi uyakhathala ungazi bakutheni uhlale phansi kanti kufuneka umamela umoya xa uthetha ukuthi mhlambe sometimes bane confusion. Mina ke mhlambe ngizobizwa ngegeza because bayafika okhokho bathethe babuye bameceleni ukuthi hayi sokuthetha umoya oyingcweleke ngoku. Umuntu xa ifike ingxaki yakhe ndiyaxelela uba ifuna iyeza or ifuna ndiyomthandazela elwandle or ifuna nje sithandaze singathi singidingamniki kwanto. It depends on the type of problem ukuthi igqwirha lathi mhla liyenza layenza ukuthi uzothi xa umnika iyeza ibe worse. Uxela ungamniki iyeza lo muntu wafaka iyeza elikanje kanje iyeza elinyanga lento leli but ungamniki because igqwirha layifaka lento okunyangwa ngayo kwelo yeza ungamniki phuma ecaleni vele umsolwandle uyomfaka khona umthandazele khona ulayite izibane or uthini. Abanye ndibakugalela ngobisi neswekire sithandaze elwandle umuntu sihambe naye esasendleleni ingxaki yakhe bafona abantu bathi ukuthi hayi ingxaki seyilungile. Ezinye izinto zenzeka ngomlingo unga-understand. You don't understand yourself sometimes. So I'm very happy. Esugqumpiswa pha emanzini ngo-5 AM ndisuka kolalo ndilingqini. Abancengo amagqwirha. I'm very happy ukuthi uYoli namhlanje uyayi-understand into yokuthi khona into yokuthala igqwirha because mina I really had a hard time ngimchazela ngalonto efikile ethi ayikho lonto. Ngimchazela athi ayikho kwalonto ngithi Yoli ukubulala lo mfana ngicela uresign emsebenzini ubaleke nje eThekwini sengithandazile uthi moya ingcolo sowuthethile uthi awuzusinde athi akho lonto ndiyathandaza mina. Angazi ukuthi yini ke eyamenza wade wabona ba hayi ndinyanisile ngezwe ngaye efika ngenye imini sendiresignile ndincamile lo ngathi uzokubulala lo mfana ukhohlakele ngayona ndlela engakaze ngize athi hayi unosathane akananto lo ulungile ndizothandaza usathane asuke kuye. Ngathi Yoli ngiyacela nje Nkosi yami wenze ngabomu undimamele ngiyacela. Ngathi ngiyacela Yoli ndicela nje just for once undimamele ngiyacela. Usibuke umfana wami oyiseshilo uthi wemangizoletha umuntu osindisiwe onenkani. Ngicela bandle uzame ngayo yonke indlela umchazele because angifuni ukumthola esenkingeni because ngiyambona ba usengxakini kunguku. Ngicela ungisize ma ngiyazi ukuthi uzocabanga ukuthi awuzukwazi ukumnceda amandla uThixo ukuphile ngicela umsize. So kwafanele ngimfihle kwami ndimbalekise. So nje into engiyibonga ngoYoli ukuthi uYoli uya-appreciate. uYoli akakalibali umuntu ngamnye omncedile empilweni yakhe uyabulela. Last year egraduate uYoli wasiqoqa sonke ngemali yakhe wasifaka eziflightsini sabhabha mntakabawo sayotsho ku-Cape Town ku-graduation yakhe asabhatala nesenti satya sahamba ko-Gold Nansika restaurant eGreen Point endandingayaziyo. Ngithi-ke Yoli uThixo akusikelele akuthamsanqelise impilo yakho ayibusise ngaphezulu kobe ibusisile uqhubekele phambili nomsebenzi kaThixo. Amen. Amen Dr. Bule. Amen mother. Amen Makasibu sithando senhliziyo yami wabuncethu bombam mntongumama uTshaba luya wandimele ngenyawo kwakusemnyama ke back then ndiyatsho ke bantu benkosi usabatha pha uphakamisa izandla uthi God bless you wele. Amen. Thank you. Kwakumnyama umama ubulele nto ayichazayo kwakundithenda ndiphethwe yilaa ithethwa phana kuthiwa my people are perishing ngoba kaloku they lack knowledge. I was one of those people that lack knowledge. Umama ubule akandiyeka wandincekelela akandincama. Uyayibona laa nto ithi phana xa kukhulwayo kuthiwa umntana xa ekhula ayingomntana womzali wakhe kuphela ngumntana wevillage lena bonke abantu
balapha abadala bakhulisa lo mntana umnye. Ndimbonile ke umama uMbokazi endikhulisa guys ebunzimeni, ndinenkani yam njengoba abantu abaninzi bendazi, ndinenkani mna. Uthi uVIV ufumaneka phi umama uBule? UseDurban umama uBule. Yes, so mna ndingumntu onenkani, abandaziyo bayandazi ndinenkani, and mna iproblem yam ndine-faith esisimanga, ndine-faith sendibona uba kunyekenyeke ndinyamezele, ngoba ndinele nto uthi uThixo uza kuyilungisa le meko. Njengoba besitsho uDr Bule ukuthi yebethunana kwakunzima, ethi ye ntombazana uzawufa, hamba apha kule Durban, hamba. Ndibe ndiqonda hayibo, mna ndonke ndimkiswa ngumfana osebenzisa amayeza, no man ndizayinqoba le nto, ndizawuthandaza mna, ndiza kuba right. But ngelaa xesha ke ngoku kwamna ndandingekho kwiposition erayithi kwalapho kuloo mthandazo, ngoba loku ndimxelele ndandiphuma mna kwi-divorce, ndiphethwe zii-depression, zee-divorce, zii-accident, ziintontoni zonke zendithwixa. So my position yayingekho right kwayona, and ndingeka-understand nale gift ecaleni. So kuninzi ke bafethu umama uBule awakwenza ebomini bam, ngoba kukhona laa accident le ndikhe ndathetha ngayo, ndayo wabhu nemoto ebendixelele yona uba laa moto ifuna ugodo siswe phana ekhaya ndiyobulela, ngoba kuthiwa mna ndenzele. Abantu abadala bayakhalaza bathi ntombi thina siyakwenzela, wena awubuleli. So ndizizinto endisuka kuzo ezo, ndihamba nalo mama uBule, umama uMbokazi guys, and yile nto endiyiyo ke namhlanje she contributed into eninzi nentwende empilweni yam. Ndine-degrees ziyi-2. Xa wayengekho lo mama ngendingafikanga kule ndawo ndikuyo. Uthi uMalingi ukuba umama uyakwazi ukunika nge-numbers zakhe, ndazicela nangu uDr Bule guys, uzibhalele ii-numbers zakhe Mbokazi, ubhale pha 063 395 0538 utsho ke uMatha. So ngendingekho guys apha, if ke lo mama wayengazange ahambe nam, ndizama ukuphakamisa nje loo ndawo. So ndingathathanga xesha ke elide, and ndiyafuna ke uscripture endithi xa ndicinga ngumama uBule, ndicinga ndibuka imeko yam. uSabatha ufake ihearts phaa, ndicinga ngemeko yam nendawo endikuyo. uMalinge uthi enkosi mama Bule, ndicinga ngemeko yam, ndicinga ngezinto endidlule kuzo. Uphana uLuke chapter 1 verse 37 uthi for with God nothing shall be impossible. Ndithanda isiXhosa uthi ngokuba akukho nanye into enokumnqabela uThixo. Ayikho ke nangoku into emnqabelayo uThixo, ngoba naku uSibungu wakwazi undiqaqamisa andise kowabo, engandixelelanga inyani uba kuzawufika zikhipheni phaa kowabo. Wandinceda ke futhi uSibungu xa kunamhlanje ndiyambulela, ngoba kaloku ndinguyelo ndiphelele namhlanje ngendafela emayezeni aseDurban, ngoba ndandingekho kwispace esirayithi. Ndithe mna sendisukuyelwa kwaNongoma, amayeza akhona eqoqiwe aphelela onke, kwathiwa nanga zizawukhipha mfanam. Sure ndim lowo, ndiyaphila ndisaphelele, ndinguyelo. Ndisatsho ndithi gqwirha wena dimoni, wena zinto ezinejelasi, nixabe ndinini ngendithatha ibreak, because you guys are wasting your time. Nisezawuphelelwa ziimali, nisehla nisonyuka, nizama uwisa mna lo, nizama undibulala, nizama uxutha nee-gifts zam. Inintsi le nto niyifuna phaa kum, niyadlala bafethu. Ndijongani i-backup yam, naniphethe oomama uBule apha, oomama abathandazayo, oomama benza into zenzeke. Andazi noba niyandiva na, vala okwangoku. Uzawungena uSisibungu, mama uBule, enkosi kakhulu. uSabatha uthi soze bakwenze into wela, hayi bayadlala. Sabatha uThixo ukhona, hayibo kudala ndaphila mna bafethu. Ndithe kuni ndina-42 years, mna ndazanywa ndiselusana, ndina-42 years. Kwakunini ngoku ababendizama, abanye babo bafa basekho namhlanje. Abanye babo ndiyabajonga, ndibajonge ndiqonda uba kulusizi ukuba nini. Ngeyithathani ibreak bafethu, thathani ibreak. Anizolenza ixesha tu, soze nilenze ixesha. uSabatha uthi amen. Yeah, thank you Mother ngokungena. Mandiyidrophe ndingekavalelwa into yoba ndikwazi ukuyifaka laa ntuzana le recording. Kuzawungena ke ngoku uSisibongi. Andazi noba ukhona na uSisibongi, zakwenza enye i-recording quickly, uSisibongi angene. Amen mama uBule, thank you ngexesha lakho sithandwa sam, ndikuthanda kakhulu, yazi ke nawe. You're welcome. Nayo ke into